Hi guys! So, balik kami sa among lakaw karong adlaw. Wow! So, kay manglakaw man gyud daw mi ugma adto sa layong dapit, nagdesisyon mi nga manguli mi diri sa Simborio City. What? Kay ug adto mi sa Cagnocod City, layo-layo pa ang biyayon padung sa terminal sa Villabal City. So, nag-decide jud mi nga manguli mi sa Simborio City. But before mi nanguli, nang hapit pa mi og palit og balot dira og itlog para ugma among bawnon kay layo-layo lagi jud to. Pag-abot namo dira gikuha dayon nako ang balot ug gibutang nako sa Tupperware kay mga na mi kay gigutom-gutom na pud mi. Bisag nagkaon na mi gikan nya kay gikagutoman mi sa biyahe mao na nagpalit mi og balot. So ang nakabantay mo ako gyud nag-una-una sa balot no kay ulit man pud ta ana. So usa nato gi-invite atong Paris dira nga makaon anang baluta. Ako gyud nag-una-una kay ulit jud lagi ko ana. Maong pagpalit ana ako na gyud nagdala padung uli kay aron kita jud una mo abli ba. Kitay una mo kaon. No, pagkahuman na mo kaon ana kay nangatulog na sa mi kay lagi sayo pa jud mi nga mulakaw ugma. Mga adlawon gani mi, mga adlawon mi mga 5:30 daw kuno pero nang lakaw mi alas 6 ing ana jud na. Pinoy biya ta no. So ang sabot nga oras dugnan pag yun na natog usa ka oras. Ayaw di ma. Fast forward ta guys, pag mata na mo, diretso dyan na ligo kay late na dyan mi, nang matamig alas 5, o diba? Very good man mi. So mo to nang matamig alas 5, diretso ligo niya, mo na siya na humanag pangandam o ako wala pa mao pay pag-ilis, mao pay pag-ayos-ayos atong dagway dira ang dapita. So, yes, nangayos ko guys, nagkilay, nagbutag blush on, nga naman ang mga life sa girls, o, di ba? Lisod pud kaayog mo gawas tag balay nya mo adto tag layong dapit mo adto tag layong dapit nga mura tag nanay no. So mangarti-ngarti ta kay di wa pa man tay anak. So ana man na. So pagkahuman ako dira dugay jud kay ko na human dira guys kay syempre mag-curl pa. So mao na nang nagkurismaot na nang usa dira ang naong dira di na madrawing kay lagi nagyaw-yaw na kay dugay kuno kay tanim bangon sayo time matam nya ning bangon dugay kaayo. Unya otro pud biya siya no. Tan-awar gud na nagyaw-yaw giyaw-yawan ako ana niya nga dugay jud kayo nya tubagon na pud nako dira nga unsa man nasuko ka kay ikaw na lang adto di ba ing ana man jud na. Dapat kita ang masunod uy dili siya na unsa gud. Abi pa lang dili tag gwapa. Yuck. So mao to dira siya na lay nagsudlay-sudlay jud sa ako guys. Kay guno ug ako pay magsudlay langay na kaayo. Mao nang siya na lang joy nagsudlay pila ra to ka sudlay no nya. Giingnan nako niya nga pagpahumot na dira kay manglakaw na ta. So mao tong nagdali-dali ra pud ko dira butang sa ako ang bag unsay mga dalunon.